Nā, i kite rā tātou i mua tata ake nei i te pūrongo mō te āmiomiotanga o te kāwanatanga, otirā o te Minita i ngā Take Māori, i te mata o te whenua ki te kimi whakaaro e pā ana ki te rautaki reo Māori hou. Heoi, hei tā Reipa, ki te kāwanatanga rātou, e kore pea rātou e tautoko i taua rautaki e hoki atu anō ai te mana whakahaere kaupapa whakaora reo ki roto i ngā iwi. Nā, kei te hono mai te kaiārahi takirua i te Rōpū Tōrangapū Māori ki tā tātou hōtaka ināianei kia rangatira ake ai ā tātou kōrero. Te Ururoa Flavell, tēnā rā koe. Tēnā koe Te Ika a Whiro o Ngāti Whakaue. Tēnā rā koe. Nā, kei te maki hohoro rānei te kāwanatanga i te rautaki reo nei? O ko rongo koe i te korero a Pita, he hihia nona, kia, me ki kia eke tenei o nga pire ki roto i te whare paremata, kia, kia, me ki kia hipa, kia pahi katoa kia noho a-ture nei, i mua o te mutunga o tenei tau. Koinei e, e akiaki nei i tenei kaupapa. E, me te mohio noho ki, i te tau 2011, na ta, ta Tamati Reedy tenei kaupapa i heri ki te mata o te whenua. He aha te ona mutunga mai? Ko te paepae motuhake me tōna pūrongo. Ā, ka mutu ko tēnei, ko tēnei o ngā pire, he, he putanga o roto i tērā o ngā pūronga, e, me te mōhio anō hoki, ā, i tōna mutunga mai ko tā te pūrongo e mea ana, ā, waiho ake, mā ngā iwi anō rā, te iwi o tēnā, o tēnā, te mita o tēnā, o tēnā e tiaki. Ā, ko tā mātou ko te kite mēnā koirā te hiahia i tēnei wā tonu nei, ka mutu, hei whakakōhatu i tērā whakaaro mēnā koia tērā i, i te mutunga mai. Mm. Engari kāre te nuinga o ngā iwi, Pērā i tō tāua rahinga o Te Arawa, i te aro ki te reo, kei te aro kē rātou ki te whakatōpū rawa me te mahi moni. He aha ō kōrero ki ngā iwi pērā? Well, ko tōna mutunga, konei te tikanga o te kī atu, ko te e hia kē nei nā miriona tāra kei roto i ngā tari o te kāwanatanga, ko wai ka mōhio ka, ngā hua ka puta. Ko tā te pūrongo e mea ana, Ā, tukuna tērā pūtea ki roto i ngā ringaringa o te iwi kia āwhina i a rātou ki te tiaki i tō tātou reo. Mā wai kē atu tō tātou reo e tiaki? Mā tātou tonu. Reira, āe, he wāhanga anō rā o ngā iwi katoa, rūnanga mai, he aha rānei, e tiaki nei te taha ki ngā rawa, engari kei reira, kei, kei roto i ngā, me kī te marea, ētahi o ngā kaupapa e tiaki nei te taha ki te reo. Ā, pēnei i a tāua, ā, ko te, ā, ko te, ā, Ngā arā noa atu nā wānanga e whakahaerehia ana i roto i te, i te, i te kāinga. Ko Ngāti Whakaue tērā e kawe nei tōna, ā, ko Te Pua Wānanga tērā, arā noa atu, arā noa atu. Nō reira, arā anō nā ringaringa katoa e whaiwhai haere nei ngā kaupapa e hia kē nei. Ko ētahi kei te tiaki te taha ki te, ki te taiao. Nō reira, ehara i te mea me kī atu, kotahi tonu te aronga o ngā iwi, kāo, arā anō nā, nā, nā hiahia, ngā tūmanako e whaiwhai haeretia nei e tēnā, e tēnā. E whakapono ana koe kei ngā iwi katoa puta noa i te motu he mātanga hei whakahaere i te pūtea kātahi, hei whakahaere hoki i te kaupapa whakaora reo i roto i tēnā, tēnā, tēnā iwi puta noa i te motu? Nā te mea, te āhua nei he pūtea nui ka whakawhiwhia atu ki tēnā iwi, ki tēnā iwi hei whakahaere i wā rātou kaupapa whakaora i te reo Māori, engari āe rānei kei a rātou ngā pūkenga, ngā mātanga hei whakatutuki i ngā hiahia, i ngā wawata mō taua pūtea? Well, ko tāku, ko te kī atu, āe, kei a tātou ērā momo tāngata hei tiaki te taha ki te pūtea, ka mutu, arā noa atu, nā mea, kua tae ki ngā whare wānanga, kua tae ki te panekiretanga o te reo, kua tae atu ki ngā kura reo, ērā āhuatanga katoa. Nō reira, kāore ōku māharahara mō tērā āhuatanga, ko te, ko te mahi nui kia tiaki pai mai ko te āhuatanga o tērā, o ērā kaupapa katoa, ā-moni mai, ā-reo mai, ā, ā, rautaki mai. Ā, kua kite nei tātou i te painga kua puta i ētahi o ngā iwi, ā, ko, ko Ngāi Tahu tērā, ā, kua whakahaerehia tā rātou kaupapa, arā rō, arā anō a Ngāti Kahungunu, i pērā rawa te āhua. Arā noa atu ētahi iwi kāore anō kia tīmata mai, nō reira ko te tino pūtake o tēnei o ngā kaupapa, ko te kī atu, āe, me waiho ake ki roto i ngā ringaringa, engari me, ā, me kaha nei a tātou ki te tiaki, ki te āwhina i aua hunga e noho āhua ngoikore nei i tēnei wā kia puta te ihu, ka mutu kia eke ki te taumata pēnei i wētahi atu. Kāre a Reipa i tino whakawhanake i tāna rautaki reo o te tau 2003, ki te kāwanatanga anō rātou, ka turaki rānei rātou i tēnei rautaki reo a Pita Sharples? E. E taki hōhā au ki ērā momo kōrero. I mua o te ekenga o te Pāti Māori hei hoa haere mō te kāwanatanga Nāhinara, koinei te mate. I hangaia tētahi rautaki reo Māori engari i noho i te kāpata ki reira noho atu ai. Ko tā mātou ko te tiki mai tērā i te kāpata ka mutu ke ko te he hiahia nō mātou ki te whakatinana i tērā o ngā kaupapa hei painga mō tō tātou reo. Kua roa tēnei take e wānangahia ana. Pai kē me eke ki tētahi taumata e tika ana kia, kia mōhio tonu tātou, āe, ka ora tonu tō tātou reo. Ko koe, ko tāu anō hoki kei te mōhio, kei te ngoikore haere te āhuatanga o tō tātou reo i te mata o te whenua. Matemate haere katoa ngā kuia, ngā koroua, Ko rātou te hunga i kawe nei te reo i ngā tau kua hipa, ā, arā anō, kai te haramai me kī ngā tamariki o roto i ngā kura kaupapa Māori, whare wānanga, engari, arā anō te hunga kāore i te tino mōhio ki tō tātou reo. Nō reira, me titiro whānui tonu ki tēnei kaupapa, engari, e, ko Reipa i roto i te kāwanatanga mō ngā iwa tau, kāore rātou i paku neke whakamua nei tēnei kaupapa, nō reira, ko tā rātou kōrero, ā, kua āhua tūreiti tonu i tēnei wā. Take anō hei kōrerotanga mā tāua i mua i te mutunga o tā tāua kōrero i tēnei wā. E mea ana te māngai kaunihera o Rotorua Merepeka Raukawa Tait, me whai mana tonu a Oriwa Kemp ki te whakawhanake i āna ake tamariki, ahakoa he ringa tūkino tōna. Kei te whakaae koe? Kei te, kei te kī atu au, ā, tērā pea kia whai wāhi e ia ki te tiaki i ngā tamariki, kaua i tōna kotahi, engari me titiro ki te āhurutanga o te whānau. He, he kōtiro a ia nō tētahi whānau, He tamaiti nō tētahi māmā, tētahi whaea, nō reira te tikanga ia kua noho ia hei ki roto i tētahi whānau. Kei te mōhio tonu ia ki ngā hiahia, ki ngā tūmanako o te motu. I, i te wā i kitea mai ai i tērā āhuatanga ki tērā o ngā tamaiti i ngā tau kua hipa ake. Kua whānau mai te pēpi, ā, ka mutu, he taonga ki te ao, me tiaki te taonga ki te ao, ka mutu, mā wai tērā i tiaki? Māna, mā tōna whānau tonu. He tamaiti ia nō tētahi whānau. Waiho ake mā te whānau a ia, otirā te pēpi, e tiaki. Kei tua o Kapenga e te Tawakeheimoa, kei tua o Kapenga. Ngā mihi nui ki a koe. Tēnā koe, kua hipa te whakamātautau. Tēnā koe. Tino hipa rawa atu.